bek piangsak hi. Tua nihte ci khat pum khat suaksak in, Nopa kop khat suaksak hi. Kuamah in khen thei lo, kuamah in khen thei lo, kuamah in khen thei lo, kuamah in khen thei lo ding. Pasian in a gawmsate khen thei lo, khen thei lo. Pasal in bawl ding kilawm numei tungah bawl ta hen, numei in tua mah bang a pasal tungah bawl hen. Innkuan sung nopna ngah nang khat le khat ki-it hen. Kuamah in khen thei lo, kuamah in khen thei lo, kuamah in khen thei lo ding. Pasian in a gawmsate khen thei lo, khen thei lo. Tapa, Kha Siangtho minin. Amen. Pa Pasian hong itna, Topa Jesu Khrist hong hehpihna le Kha Siangtho Pasian hong pawlpihna in note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. U le nau tawh i kitenna thungetna pen siangtho taka i bawl khawm theih nangin i mawhnate kisik ciat ni. Vanglian Topa Pasian le u le naute mai-ah ka lungsim le ka kam tawh, ka gamtatna le ka gamtat lohna tawh tamveipi hong mawngkhia kha ka hih manin ka mawhna kong sut hi. Ka mawhna hi, ka mawhna hi, ka mawhna lian pha mahmah hi. Tua ahih manin kei a dingin thu nong etsak nadingun siangtho nungak Maria, vantung mite, mi siangtho khempeuh le u le naute tungah kong thum hi. Vanglian Topa Pasian in eite hong hehpih henla, te tawntung nuntak nopsakna hong pia ta hen. Amen. Vekin tuni Lai Siangtho simna ngai ni. Lai Siangtho masa, Ruth Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. A lian 1, a neu 12 pan 18. Ka tanute aw, kithawi unla ciah kik un. Pasal nei kik lai dingin ka teek lua ta hi. Pasal nei dingin lametna om lai hi, ci-in ngaihsun ta mah leng zong, tuzan mahmahin pasal nei-in tapa nei phial ta mah leng zong, amau hong khangkhia-in a tangval dongun ngak zo ding na hi uh hiam? Hi thei peuhmah lo hi. Ka tanute aw, note sangin kei ka lungkham zaw hi. Bang hang hiam cihleh Topa khut in kei hong khaktan hi, a ci hi. Tua khit ciangin amaute in gingkhia-in a kikah kik leuleu uh hi. Tua ciangin Orpah in a teeknu a mangpha khakna-in nam a, ahi zongin Ruth in ahih leh a teeknu beel cinten hi. Tua ahih manin Naomi in, "En in, na sanggamnu a mipihte le a Pasian kiangah ciah kik khin hi. Nang zong amah tawh ciah in, a ci hi. Ahi zongin Ruth in, nang kong zuih loh nadingin kei hong sawl tentan kei in. Bang hang hiam cih leh na paina peuhpeuh ah kong zui ding a, na tenna peuhpeuh ah ka teng ding hi. Na mipihte keima mipih mah hi ding a, nangma Pasian in keima Pasian hi ding hi. Na sihsihna ah ka si ding a, tua munah ka kivui ding hi. Sihna lo ngal a dang thu khatpeuh hangin nang kong nusiat peuhmah leh Topa in keimah hong gawt theih bangin hong gawt ta hen, a ci hi. Amah a zui dingin Ruth in a lungsim a khensatna thu Naomi in thei ahih manin bangmah dang gen nawn lo hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. Topa Pasian tungah i lungdam hi. Salan la kidawnna. Dawngtawina. Zi a mu zote na hoih a mu hi a, Topa maipha a ngah ahi hi. Dawngtawina. Zi a mu zote na hoih a mu hi a, Topa maipha a ngah ahi hi. Mihoihte in Topa maipha ngah a, siatna a gamtate amah in a mawhsak hi. Gitlohna in lungmuanna piangsak lo a, thuman mite lungmuang takin om uh hi. Dawngtawina. Zi a mu zote na hoih a mu hi a, Topa maipha a ngah ahi hi. Zi hoih pen a pasal lungdamna le a minthanna hi a, a pasal a maizumsak zi pen a pasal adingin a dam thei lo guhnatna tawh a kibang hi. Dawngtawina. Zi a mu zote na hoih a mu hi a, Topa maipha a ngah ahi hi. Thuman mite in a kilawm a kituakin hong bawl a, migilote bek in hong khem nuam hi. Migilote thugente mi thahnopna bekbek hi a, midikte thugente in lauhuaina sunga a om mite a honkhia hi. Dawngtawina. Zi a mu zote na hoih a mu hi a, Topa maipha a ngah ahi hi. Lai Siangtho nihna, Kolose khua thuzuite tung pan Paul laikhak sung pan simna ahi hi. Kolose a lian 3, a neu 18 pan 24. Zite aw, Topa sungah a kilawm bangin na pasalte uh thu na mang un. Pasalte aw, na zite uh na it unla, amaute tungah na ngongtat kei un. Tate aw, na khempeuh ah na nute, na pate uh thu na mang un. Bang hang hiam cih leh tua banga gamtatna in Topa sangnop gamtatna ahi hi. Pate aw, na tate uh hehsak kei un. Na hehsak uh leh amaute lungkia-in a thanem ding uh hi. Silatte aw, na khempeuh ah na leitung tote uh thu na mang un. Amaute hong pattah ding deihna bekin, hong muh sung bekin a thu uh a mang hi loin, lungsim citakna le Topa kihtakna tawh a thu uh na mang un. Mihingte nasep bangin kingaihsun loin Topa na a sem bangin kingaihsun unla, nasep khempeuh uh hanciam takin sem un. Note hong pahtak manin Topa tung panin a neihsa na luah ding uh hi cih na thei un. Note in Khristu nasemte na hi uh hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. Topa Pasian tungah i lungdam hi. Vekin ding ni. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Tua ciangin mipa in, tu petpet in hih pen keima guhte le keima sate ahi hi. Amah pen mipa sung panin a kilakhia ahih manin numei kici ding hi, a ci hi. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Misiangtho Mate gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Topa Pasian aw, na tungah minthanna om ta hen. A lian 19, a neu 3 pan 6. Pharisee-te pawlkhat in amah a ze-et dingin a kiangah hong pai uh a, thu khat peuhpeuh hanga mi khat in a zi a makna thukham tawh kituak ahi hiam ci-in a dong uh hi. Jesuh in, a kipat cil a piangsakpa in numei le pasal a bawl hi. Hih thu hangin pasal in a nu le a pa nusia-in a zi tawh kigawm ding a, amau tegel ci khat pum khat a suak ding uh hi, cih thu Lai Siangtho sungah sim kha ngei lo na hi uh hiam? Tua ahih manin amaute nih hi nawn loin pum khat ahi uh hi. Tua ahih ciangin Pasian gawmsate kuamah in khen kei hen, ci-in a dawng hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, nang tungah phatna om ta hen. Vekin tu ni. Bang hangin ah Catholic pawlpi sungah kitenna a om tak ciangin ah witness a kici moliahte kisam ahi hiam cih thu tomkhat en ni. Hih tungtawn panin kitenna sacramentu i a thupitnate le hih pen khat tangguak bek tawh a kisai thu hi lo hi, pawlpi bup, mi bup tawh kisai hi cih thu eite in ah a thak a i tel theih nadingin ah en ni. Hi in ah Catholic pawlpi sungah kitenna pen private agreement hi lo hi. Nang le kei thukimna bek hi ziau lo hi. Bang hang hiam cih leh sacramentu ahih man hi. Tua ahih ciangin ah witness a kici moliah tetti kisam hamtang hi. Hi in ah kitenna i cih pen a public covenant ci hi. Tangpi i theihpihna a kisam kiciamna ahi hi. Not a secret promise. Nang le kei amaute nih kithukimna kamciamna mawkmawk hi lo hi. Lai Siangtho sungah covenant i cih ciangin ah bring in, cikmah hun in ah a kithei tham lo in ah kibawl ngei lo hi. Topa Pasian in ah tanglai in ah Topa Jesuh hong pai ma BC hun lai in ah kamciamna thukimnate Topa Pasian mahmah in ah a bawl tak ciangin ah mipite mai-ah bawl hi. Community mai-ah bawl hi. Pasian mai-ah kibawl hi. Kitenna sacramentu ah moliahte in ah hih tanglai-ah a piang thute hong phawksak kik hi. Topa Pasian le mipite kikalah kiciamna a diakdiak in ah Israel mite tuate a thak in ah hong phawksak kik hi. Numei le pasal khat kithukim takin ah amaute a kiten tak ciangin ah i pawlpi in ah zong tua dan bangmah in ah mipi mai-ah kiten dingin ah moliahte, witness, ahih kei leh tettite tawh mipi mai-ah kitennate hong bawlsak hi. Hi in ah hih moliahte in ah bang hong gen nuam ahi hiam cih leh safeguard the truth of the consent ci. Catholic pawlpi sungah hihte, hih nupate a man takin ah thudik thuman amaute kuamah i zawhthawh thute pha lo, ki-it kingai a Catholic pawlpi hilhnate zui ding cih thukimna tawh amaute in ah mipi mai-ah kiteng hi cihte hong langsak hi. Hi in ah hih kitenna sacramentu ah a thupi penpen siampipa cih zong hi tuan lo hi. A kiteng nupate ahi hi. Hi-in ah a kitengsak zong pen hih siampipa hi tuan lo hi. Phungzite hi lo hi, pastorte hi lo hi. Amau nupa ahi hi a kiteng pen. Hi-in ah siampipa in ah pawlpite i kusa in ah amaute i thukimnate a sang ahi hi. Tua hi ciangin ah witness a kici moliahte bang hanga kisam hiam cih leh, hih witness pen freely given. Kuamah in ah a nung panin ah tua sawn cih bang pah lo. No force or deception was present. Tua ciangin ah the sacrament truly took place. Sacrament tu piang taktak mah hi, hi taktak mah hi, tetti ding. Hi-in ah nupate cing hi, kem hi cih thu i phawk ding kisam. Catholic pawlpi in ah hih kiten ni, ahih kei leh kiten ni ciang dinga bek ngaihsun lo, i sih ciang dong hong ngaihsutsak khol. Mailamah thu tampi tak, la tampi takte, ut ta leng, ut ta kei leng, i phut ding thu tampi takte om i nuntakna sungah. Tua ciangah ni khat ni ciangin ah bang hong kisam ding hiam cih leh about validity. Valid cih ciangah tayawin, tayamawin, man, man lo. About freedom, about consent. Thukimnate, suahtak le suahtak loh cih thute, tuate khempeuh. Tua hi ciangin ah witnesses exist not for romance ci hi. Tua in ah pawlkhatte in ah moliah dan li bang, nga bang, tuai nih, tuai thum bang a zang zong ki-om ci ni. Tua in ah not for romance i theih dingah kilawmsakna, etlawm nading cih ahih lohna thu eite in ah i phawk ding kisam. But for truth and justice ci hi. Thudikna, thumanna le tayamia tamu a tuat ci hi. Bang hang hiam cih leh the church protect the sacrament even when emotions fade ci hi. Emotion, feeling. Tu mahmah in ah, tu in ah kuamah i khen zawh loh zah donga na kingaih phial zenzen uh hang, a tawntunga emotion i cih, feeling i cihte pen tua ci lo ding. Tamveipi tak i gensa mah banga emotion cihte, feeling i cihte, tua in ah pawlkhatte kikhop cianga Topa Pasian hong itna ci phat kei, khitui naptui luang kei, khutte lam kei, mitsi kei, emotion tua pen feeling. A den ciang paikhia ding in ah, a ut leh nui lel ding, a ut leh diang lel ding. Emotion, nai khat zong sawt lo tua emotion, feeling. Tua ciangah cikmah hun a Catholic pawlpi in ah upna cihte mihingte i a cin sarita tawh kisai in ah emotion le feeling tungah hong kingasak ngeingei lo. Kitenna sacrament tua kibawl ding ciangin ah zong hih pen emotion hang maw, feeling hang maw, a mel hoih man maw, a pil man maw, a siam man maw? Tua mihing i hihna tawh i pilna, i siamna, i hoihna, i kipaktatna khat peuhpeuh bel om loh phamawh e. A yung nga pa ci, i muhna, i zakna, a thih a tuaih a tuamtuamte, tuate hang tawh eite a ki-it thei, a kingai thei, a kigawm thei. Ahi hanga tuate pen yakhainung a tam luat leh sawt khan lo. Inah bang ciang, yakhainung bangzah ciang dong pha hiam cihte i kisittel theih nadinga nu Catholic pawlpi inah hun hong lasak tangtang ahi ve. Hun hong lasak tangtang. Ngaihsut hun, khat le khat ki-et hun, khat le khat kilehla, lungsim puahziate, innkuan sung thu beh le phung, sepna bawlna, mihing khat i lungsim puakzia a tuamtuamte, tuate khempeuh a ne chet, a ta chet cihte hong lehlasak khol. Tua hi ciangah i kiten khit tak ciangin ah amah tua ci hi ven cihte pen om thei nawn lo ding e. Kiten ma peka tua teng khempeuh pen a kithei khinsa hi ding. Aw, amah pen lungtom thei, tua ci leng heh thei, tua ci leng deih lo. Aman tua dan duh, aman tua dan hileh a lungkim, tua dan hileh deih lo hi cihte kiten ma peka tua teng khempeuh pen a siang khin sitsetsa hi ding. Theihkholh khitsa hi ding. Amah i a ne chette zong sang thei khin ding. Amah i a ta chette zong thei khin ding. Tua teng khempeuh i theih khit sitset tak cianga khantawn in ah kingam mah i ngei, tenpih ngam mah ni ngei, ci-a kitenna sakramentu a kibawlsak pan ahi hi. Kiten khit tak ciangin ah nuak thapai hi ven cite khawng kingah lo. Na kiten ma a nuak theih zel pen thei a, a kitenpih hi ding. I nung thu teng khempeuh pen a siang sitsetsa hi ding. Tua hanga witness te kisam ci hi. Moliah ci ni, ei pau in ah moliah ci ziau lel in ah. Tette maw? A kilawmsakna hi lo, mailam khantawn sih ciang dong thudik thumaannate a om theih nadinga a kem a cing dinga i gei-ah a kisawl. Tua hanga Deuteronomy 19:15na ah maw? On the evidence of two or three witnesses, a matter shall be confirmed. Nih ahih kei leh thum, tuate i mai-ah thu khat la khat pen man le man lo hi cih pen thukimna kinei ding hi, ci ve. Lai Siangtho sungah om, tua pen Lai Siangtho lui sungah maw? Tua ciang Lai Siangtho thak sungah mi siangtho Paul i laikhaknate sungah zong eite in ah kimu thei veve. Hih in ah, hih moliahte in ah pawlpi zong thu khat panin ah kusa piuh, community zong kusa piuh. Pawlpi in ah hihte kitenna pen thudik thuman hi. Thudik thumanna tawh i pawlpi ngeina tawh kiteng mah uh hi cih amaute in ah limlak. Unau sanggam beh le phungte in ah amaute thukimpih hi cih amau i present, amau i dinna, amau i omna limlim in ah lak. Tua ciangin ah the public nature of the vow ci hi, kiciamna i ahihna, ama i tabaw tabau ah tua pen ong langsak. Tua witness te, moliahte i muh tak ciangah hihte i lungsim sungah phawk ding, thei ding, ciamteh ding. Amaute in ah pawlpi mipite kusa bek tham lo in ah thunung thuma teng khempeuh amau vaisiang bangmah nawngkaina om lo cih. Tua in ah kiten ma in ah PNI ci, prenuptial inquiry ci, tua kibawl. Ahi hangin ah thatsina kiten ni ciangin ah zong tua witness te in ah tua pen double confirm leuleu hi. Amau i present, amau i omna, amau i muhna tungtawn panin ah eite in ah a thak a i phawk dinga i ciapteh ding thupi hi. Tua hi ciangin ah Catholic pawlpi sungah kitenna sacramentu om tak ciangin ah witness te kisam hamtang. Bang hang hiam cih leh, not because she doubts love, note i ki-itna ong muan lohna hang hi lo, but because she protects it. Note i ki-itnate pen ong muanmawhna hang hi lo in ah, note i ki-itnate pen ong kepcingsak dinga na gei uh ah, pawlpi kusa, beh le phungte i kusa, amaute a ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh, love deserves truth ci hi. Ki-it kingaihna i cih pen thudik thuman tawh ahi ding thupi hi. Tua ciangin ah, and truth deserves witnesses ci hi. Thudik thuman khat ahih leh tette om ding ci hi. Hih thute hangin ah Catholic pawlpi sungah kitenna sacramentu a kibawl tak ciangin ah witness a kici, ei pau in ah moliahte pen pel lo, a yi paw mahmah ahih kei phial leh gallak salak, tua in ah sawt lo in ah Valentine, mi siangtho Valentine i pawi ni kibawl ding, leitung bup ah tuni tun ciangin ah Pasian thu le la sangin ah leitung ngeina danin ah kibawl zaw. So Valentine ci-in ah a thei tawh a thei lo tawh Valentine Day ci, tu mian ni ci kibawl ngeingai. Tua tang lai-in ah mi siangtho Valentine lai-in ah witness cih bang om se lo lel. Gallak salak a kibawl ahih ciangin hi in ah, a yi paw a chia ni ah bel a kitengsak a thukimpih siampipa topa a om leh tua zong bel kicing. Ahi hangah pongman a chia ni ah galtai kei, zing le thai i kim i pam ah thau ging kei, bom puak kei, ei nuntakna a lauhuai mahmah ahi kei phial nak leh witness a kici moliahte pen Catholic pawlpi sungah kiten dih cianginah kisam hamtang hi cih zong pen eite inah a thaka theih dih kisam hi. Tua hi cianginah tuni a kiteng nupate Topa Pasian i tungah, pawlpi tungah amaute in a kiciamna pen triple a tawm pen that thum that li a bawl ahi hi. Eite inah i theih ding. Amau le amau kiciam, pawlpi tungah kiciam, Topa Pasian tungah kiciam, mipite tungah kiciam ahi hi. Tua inah hih kiciamna pen public ahi hi, private agreement hi lo hi cih pen i theih ding. Tua hi inah hih kitenna sacramentu pen nai lang, nai khat zong sawt lo. Ahi hangah hih pen khantawn ahihna thu i phawk tawntung ding kisam hi. Nupa ngeina ah thu tuamtuam la tuamtuam, kilungtuah lohna, kitot kiselna, kilungkim lohna, a tuamtuam mihing hihna tawh mailam nuntakna sungah i sih ciang dong a phukha tawntung ding hi lel hi hang. Ahi hanginah tuate tawh kipelhna ding sanginah tuate tawh i kituah tak cianginah koici daninah phisin ding cih pen thupi zaw hi. I sih ciang dong hoih lohna tuamtuamte tawh mihing hihna tawh kipelh thei lo ding hi hang. Thu khat la khat a om tak cianginah eite inah koici daninah phisin ding cih tua pen thupi zaw hi. Tua hi cianginah nupate a dinginah ei beh le phung, u le nau, sanggam, lawm le gualte inah a kiciamnate uh khantawn a kepcing zawh nading uh ahi zongin Topa Pasian i deihnate tawh ki-it kingai a, ciampel lo a, thudik thumannate le ki-it kingaihnate, kitheihsiamnate, kimaisaknate, kihehpihnate a khan tawntung un kilakin innkuan nuamte a suah theih nadinginah ei a kuamah ciatinah thungetna tawh panpih ciat ni. Note kiciamna pen na khantawn un na kepzawh nang uh ahi zongin a siangtho tuisawmna sakramentu tawh Topa mahmah in a siangthosak a tate pen a dang sakramentu tawh hehpihna thupha hong dimsak hi. Tua ahih manin note in na lungsim ngaihsutnate uh nong pulakkhiat nadingun pawlpi mai-ah note ken ka hong dong hi. Mopipa Augustine Zam Lian Muan le monu Mary Huai Sian Tawi Kimte aw, note gel in kuamah zawhthawh thu tawh hi loin a kiteng dingin suakta takin khensatsa in hih biakinnpi ah hong pai na hi mah uh hiam? Hi mah ung. Note in na khantawn un khat le khat itna le zahtakna kipia dingin a kigingsa in na om uh hiam? Om mah ung. Note in innkuan sung thu khempeuh ah khat le khat na khantawn un itna le zahtakna nei dingin a kigingsa in na om uh hiam? Om mah ung. Note in a siangtho nupa suahna kiciamna bawl dingin hong pai na hih mah bang un na taklam khutte uh kigawmin Pasian le Topa Jesu pawlpi mai-ah na thukimna uh hong pulak un. Keimah Augustine Zam Lian Muan in Mary Huai Sian Tawi Kim pen ka khantawnin ka zi dingin kong la hi. I nuntak sungin dammawh zawngkhalna le gentheih haksatnate thuak kha taleh ka khantawnin itna, zahtakna le cihtakna tawh hong tenpih ding hi ci-in kong kiciam hi. Keimah Mary Huai Sian Tawi Kim in Augustine Zam Lian Muan pen ka khantawnin ka pasal dingin kong la hi. I nuntak sungin dammawh zawngkhalna le gentheih haksatnate thuak kha taleng ka khantawnin itna, zahtakna le cihtakna tawh hong tenpih ding hing ci-in kong kiciam hi. Pawlpi mai-ah note na pulak uh kiciamna pen vanglian Topa Pasian in lungkim takin hong sangin hong kipsak henla, note tungah thupha hong pia ta hen. Pasian in a gawmsa mite kuamah in khen kei ta hen. Amen. Topa Pasian aw, na min siangtho tawh thupha na piak hih khutzungbulte thupha hong pia in, hih khutzungbul a bulh ding nu in lawmpa tawh kiptak kipawlin lungnopna tawh na deihna bangin khat le khat kitawntunna tawh na kitenkhopsak nangin kote Topa Jesu Khristu min suangin kong thum uh hi. Kong it Mary Uai Sian Tawi Kim aw, itna le cihtakna limlahna dingin hih kutzungbulh pen Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh hong sansak in. Kong it Augustine Zam Lian Muan aw, itna le cihtakna limlak nadingin hih kutzungbulh pen Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh hong sansak in. Ding ni. U le naute aw, ngenten ngah ding i zongten mu ding a kiute kion ding i cin Topa Jesu hong gen mah bangin Catholic pawlpi a ding kisapna tuamtuamte Topa Jesu Khristu min suangin Pa Pasian tungah ngen khawm ni. Nu pawlpi tungah thupha nong piak nadingin. Biakna upipa Liu, Siaruapa Julian, phungzite le khempeuh le biakna nasemte khempeuh, thuzui mi khempeuh in na deihna bang a zuihzawh nadingun. Topa aw, ka thungetna uh hong sang in. Tuni kitenna Sacramentu a sang nupate tungah kisam thupha tuamtuamte nong piaksak nading le pawlpi a ding, gam le minam a ding ette huai thupha bawl innkuante nong suahsak theih nadingin. Topa aw, ka thungetna uh hong sang in. Khristian innkuante in a upna uh gamtatna tawh hong lahkhiat theih nadingun. Topa aw, ka thungetna uh hong sang in. Nupate in itna bek mah bulphuh in a sih dong uh kikhen lo a nong omkhawmsak tawntung nading le tate tungah a sep ding tavuante uh Topa Jesu le pawlpi deihna bangin a sepzawh nadingun. Topa aw, ka thungetna hong sang in. Tuni a hong pai u le naute khempeuh thupha hehpihna nong piaksak nadingin. Topa aw, ka thungetna uh hong sang in. Kote thatang hi a kong meh kong suan uh Topa Pasian aw, na Tapa Jesu hangah nong it na tate thungetna hong sang in. Amen. Thukik ni. Topa aw, kong thumna uh pen nong hehpihna in nong ngai in, leitung mite khatna ngah na bawlsa kitenna pen thupha hong pia in, i nupate na gawmsa ahih manin nong huh nong kep nangin Topa Jesu min belin kong thum uh hi. Amen. Bangmah om nai lo pana nangmah vangliatna tawh na khempeuh hong piangsak vanglian Topa Pasian aw, nangmah lim le mel sun dingin pasal nong piangsak a, tua pasal tawh kikhen ngei lo a huh dingin numei nong piangsak hi. Numei pumpi pasal si le sa, guh le tang tawh piangsak na hih manin ci khat sa khat suah dinga na lungkimte pen kikhenna kimakna om ngei lo ding hi ci-in nong hilh hi. Khristu le pawlpi kigawmna lim ahi numei le pasal kigawmna pen sakramentu hong suaksak a siangthosak Topa Pasian aw, pasal le numei ci khat sa khat a suah nangin thupha na piak khit teh mawhcilna le tuicin dan tawh thupha pen mangthangsak lo na hih mah bangin nong cin nong kep ding ut a hong thum mo thak hi na tanu tungah nong hehpihna tawh hong ensuk in. Hih kitenna in amau a dingin lungnopna le ki-itna hi ta hen la, thuman hen la, siangtho in pau nawngkana nei loin om loin Topa Jesu Khristu sung hi ta hen. Numei siangthote gamtatna zui ta hen. Rebekah bangin a pasal a ta hen. Sarah bangin sawtpi nungta hen la, kiciamna kipsak ta hen. Amaute i sepna bawlna ah mawhna a piangsak dawimangpa kihel kei ta hen. Upna tawh kipelh loin Pasian thupiakte limtak zui ta hen. Khat bek kigawm hen la, midangte lakah zulhtat kei ta hen. Zahtakna tawh a pumpi kikem hen la, biakna thu ngaihsunin midik mipai ta hen. Tu le ta suan le khak tampi tawh in hong siam hen la, lungsim hoih lungsim pha nei ta hen. Mi siangthote omna vangam nuam luah ta hen. Amau gelin lungnuam takin a teek dong nungta hen la, tu a ta khang li dong mu ta hen, ci-in a nungta tawntung kote Topa Jesu Khristu min suangin thum uh hi. Amen. Pa Pasian le Kha Siangtho tawh a nungta tawntung ho Topa Jesu Khristu in note hong makaih nadingin na mai huam ta hen, hong kep nadingin na sung huam ta hen, hong cin nadingin na nung huam ta hen, thupha hong piak nadingin na tung huam ta hen. Amen. Topa Pasian in note tawh hong khawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Pa, Tapa, Siangtho in note thupha hong pia in. Amen. Topa Pasian hong sawl vantungmi aw, ngaihsun guan inla, sun le an hong cing kem ta in. Pa, Tapa, Kha Siangtho minin. Amen. Kei le tuna mathuhna hun sungin i la ding mate a Senpi le Lengthe Waisen in ah lungdampihna pahtawina la hong saksak dingin ah Lengthe Waisen zahtakna tawh a mai-ah a sam hi pah ni. Hello, hello. Hello. Nih gel itna cih tawh lungdampihna la hong sa ning. Nih gel mu bang kingaina khen lo ding tong ciam sin thu, tak sin thu tuang hong tung ta e. En lam siangtho kitenna lam bang pakpi ciat ve ni, sianzing vaihawm tuang hong tun ni. Sian mangmai a nih gel lungtuak khen lo ding tong ciamsate phu bang kho den ta hen. Sim leitung a kua bangin sung nun nuam nga bang leng khawm ding, sian in lum bang hong sung hen. Nih gel lungtup tuang tun ni, lungdei li bang cin ni, lungzuanna mei bang theng ni. Zin in gi bang khen kei hen, kal sin thu in khen kei hen, sin o ngal in khen kei ta hen. Sian mangmai a nih gel lungtuak khen lo ding tong ciamsate phu bang kho den ta hen. Sim leitung a kua bangin sung nun nuam nga bang leng khawm ding, sian in lum bang hong sung hen. Kum sawtang bang dam khawmin, sin thu tui bang luang khawmin, nei le lam ding sian in siam hen. Von deihsa tam tawi kawmin, heina peuh ama bang ding, tung sian mangin lum bang hong sung hen. Sian mangmai a nih gel lungtuak khen lo ding tong ciamsate phu bang kho den ta hen. Sim leitung a kua bangin sung nun nuam nga bang leng khawm ding, sian in lum bang hong sung hen. Sian mangmai a nih gel lungtuak khen lo ding tong ciamsate phu bang kho den ta hen. Sim leitung a kua bangin sung nun nuam nga bang leng khawm ding, sian in lum bang hong sung hen. Sian in lum bang hong sung hen. Tuni Muangmuang le Tawikimte kitenna Sacramentu sanna ah la hong saksak Lengthe Huaisen tawh i lungdam hi. Ina tun kizom ina, inntek lam pan ina, cini mete mopa lam pan ina thugenna hun a hong pah ding hi a, zahtakna tawh a sam in hi. Hello, i dam kim tek hia? Tuni ka it mahmah uh ka tupa uh Augustine Pau Sian Muang le Mary Huaisian Tawikim te a siangtho kitenna hong pai mimal kim khempeuh, ka khut taklam tawh hong nohsia ding. A masa pen ah tuni hun hoih hun manpha hong musakin hong zangsak i biak Pasian tungah lungdamna lianpi ko khawm masa hang. Ka it mahmah uh ka tupa Augustine Pau Sian Muang le Mary Huaisian Tawikimte gel in ah tuni hun ding a ngak uh kum 10 le kum 3 vilvel bang hi ta hi. Tua ahih manin ah a ngak uh kum 10 le kum 3 Pasian in tangtungsak Pasian tung mah lungdam ko thuah nuam lai ing. A siangtho kitenna a ngah theih nadingin pawlpi upate ahi zong Pasian thu hong hilhsak siate le Saint John a Cathedral biakinnpi hong zangsak Topate tungah zong lungdam kona ka ngen hi. Muang le Tawikim hi lunggulhna ahi a siangtho kitenna sacrament ngah theih nadingin kitenna sacrament hong piaksak Reverend Father Robert tungah nakpitakin lungdam hang. Topa adingin ah lungdam ko khutbetna khatvei piaksak un. Lungdam mahmah ei Topa. Tuni biakinn sung vai-ah biakinn hong puahsakte ahi zong hong makaih ahi Sia Raymond tung le Sia Simon Muan tungah le media hong sepsak Matthew Khaitawngte tungah zong lungdam mahmah hi. Tuni pen Zo hun a kibawl hi lo a pawlpi hun ahih manin lungdam kohna bek kong ngen ding hi. Tuni hong pai a neu pen pan a lian pen tungah mipi tungah lungdam kong ko hi. Ka lunggulhna uh ahi mopawi bawl zawh nadingin ah a thu a la tawh, ngaihsutna tawh, neihsa sum le pai, mawtawte ahi zong, van tuamtuamte tawh ahi zong, a diakdiakin a thupi penpen ahi thungetna ah hong phawk gamsung gampua nu le pate tek ahi zong, sanggamte ahi zong, pawlpi siate ahi zong, pastorte ahi zong, nih kikal panin ah thungetna hong phawk mimal kim khempeuh tungah lungdam ung. Tua khit zawh tak ciangin ah kum 10 le kum 3 sung tawntung hong ngak kaikai lawmten, u ei kingaingai ding in ah mopawi bawl lo ding maw ci khawng um thei in ah, tua dan in ah mate hong ngak ken kan a, ka tupa mah ci in ah tetsa nei takin ah hong ngak ka monu uh tungah zong, Tawikim tungah lungdam hang, khutbetna hong piaksak un. Lungdam. Tu laitak pen Chinese New Year tawh kinai mahmah ta in ah, ei mite tamzaw an sai-ah na sem in ah, boss-te etsat thuak liangin off day ngen zong na um ding uh a, nasep neih loh lai santak, lanseih ding zong neih loh lai santak zong i um kha ding a, bangbang ahi zong haksapi takin ah tuni sung tawntung mopawi sim ding a hong pai a nai a gamla pan kuamah tek tungah lungdamna kong ko hi. Tua lungdamnate pen kote in thuk zo lo ding a, Pasian in na gim na tawlna uh, na supnate uh hong sik kik ta hen ci-in ah ko thungetna hi. Tua khit tak ciangin ah ei Zomite pen ngeina tuamtuam i neih mah bangin, ka mo dingte uh it ka hih manun Tuithang khua ngeinate dong pahpah in ah, vai om tak ciangin ah hong buaipih ka beh ka phungte uh, ka nunote uh, ka tute uh ahi zong, a lawm, Lupmuangpi lawmte tungah zong hong buaipih khempeuh tungah lungdam ung. Muangpi tung ka dot sese loh hangin ah hih pawi vai dingin ah amau phuih ahi Martin na le teng zong sumvai ahi zong a thu tampi ahi zong buaipih deuh ding cih ka ngaihsut tak ciangin ah lungdamna thu kam khat beek hong ngen nuam ka hi hi. Muangpi le a lawmte tungah nakpi takin ah lungdam hi. Tuni mopawi ah langsaksak ahi Global Winner Lengthe Huaisen tungah zong nakpi takin ah lungdam hi. Khutbetna tawh pahtawisak un. Pawi vai dingin ah mawtaw hong zangsakte ahi zong kisapna khempeuh ah hong huh mimal in hong ngen leng ka lawhkhak lohte hong khasia ngiungiau le uh cin mimal in ngen nawn kei ning. A pat pan le a tawp dong moliahte ahi zong khutzungbuh tawite ahi zong hong buaipih khempeuh tungah lungdam cih kong ngen nuam hi. Hun i man siang ciangin ah a lim mahmah ding an kivaihawm ahih manin i vekpi in ah tua i nek ding zong kong theihsak hi. A tawpna lungdam kohna ah pawi khat peuhpeuh i neih tak ciangin mi tam hong pai ding kilunggulh a, hih bangin hong lungdampih a hong pai MCCM member ahi zong, ZCCM, Saint Teresa BC tungah ahi zong, Malaysia Vangte innkuan ahi zong, Tawikimte lam pan a pawlpi mite le Pastor Henry and family ahi zong, a sia tuamtuamte ahi zong, a pawlpi mi le Tuithang khuapi ahi zong, Singapore pan hong pai a ni ahi zong, amau lam khempeuh pan hong pai mimal kim khempeuh zong kong ho thei kei ding uh a, ahi zong tuni hong pai Vangteh lam pan ahi zong, Tuithang pan ahi zong, lawm le gual, u le nau pan ahi zong, pawlpi pan ahi zong, kong sap khempeuh uh hong kipai kim loh hangin ah hih dan cia mopawi ah hih zah mi tam mu lo ka hih manin ah nakpi takin ah lungdam ing ci-in ah kei hun tua teng hisak ni. Lungdam. Lungdam, lungdam ei le mate. Inntek lam pan, mopa lam panin ah thugenna kicing takin ah hong neihsak Pa John Mungpi tungah i lungdam hi. In ah, a tawpna tuni hih bangin ah siangtho kitennate hong gualzawhpih hun nei hun pha pia i biak Pasian tungah i lungdam i ko a, tun i vekpi in ah khukdin kik in ah tawp thungetnate tawh tuni in ah i hunte zawhbawl hi ni. Topa Jesu siangtho lungtang aw, Topa Jesu siangtho lungtang aw, Topa Jesu siangtho lungtang aw, kote hong cingkem dinga Topa Pasian hong sawl vantungmi aw, ngaihsut hoih guan inla, sun le zan cingkem ta un. Pa, Tapa, Kha Siangtho minin, amen. Tu-in ah man. Okay, hi ciang. Okay le, tuni i mopa monute i lunggulhna tawh maw, hong pai teng khempeuh man kila nuam ung cih tak ciangin ah, hih tengah maw, hiah Pasian tau zahtak kawmin maw, i vekpi in ah khatvei kizaih masa ni maw, tua khit ciangin ah a lem dandan in ah maw, a lem dandan ei phuaih mate, ei lawm, ei innkuan cih bangin ah kizaih kik ni maw. Tua na masa pen in ah i kingak ngak sangin ah mate, an zong hong vaihawmsak uh a tak ciangin ah, i vekin ah a masa in ah kizaih masa ni maw. Tua khit ciangin ah a banban in ah kizaih ni. In ah, khedapte suah in ah mate, i vekin ah khatvei kizaih ni ci e maw le, hiah monu mopa i lunggulhna tawh. Ka thei. Hong pai bo maw le, i vekin ah hiah, hih ciangin maw, hih ciangin ah mun lai in ah man kizaihna nei ni le. I vekin ah ci, pai bo le, i vek ah maw. Semua. Oh, hih dan hi zaw, sorry. Hih dan hi zaw maw. Tua le tuna a ut peuh kizaih thei maw, a ut peuh kizaih thei. A hiangin ah hehpihna tawh biakinn sung ahih tak ciangin ah a kilawm leh mate, a kilawm thei penin ah manzaihnate hong neihsak un cih theihsakna mate, thumna hong nei ung e le maw. Ina a man masasa ina an nek theih maw hi lamah.